Раҫҫейре паян 200 ҫын пуҫне пӗр юрист. Вӗсем паян професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Республикӑри право специалисчӗсене паян юстици министрӗ Надежда Прокопьева саламларӗ. Савӑнӑҫлӑ уяв пухӑвне тӗрлӗ ведомствӑра ӗҫлекен юристсем пухӑннӑ. Чӑваш Республикинче ҫеҫ ҫак профессине алла илнӗ ҫынсен шучӗ 100 пинрен иртсе каять. Адвокатурӑра, судра, прокуратурӑра, полицире тӑрӑшакансем, суд приставӗ пулса ӗҫлекенсем. Пурте вӗсем пирӗн тӗрӗслӗхе ҫиеле кӑларассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем тӑваттӑмӗш ҫул ӗнтӗ хӑйсен Конституцире палӑртнӑ прависене пурнӑҫлама тата квалификациллӗ право пулӑшӑвне тӳлевсӗр майпа илме пултараҫҫӗ. Ӑна валли республика хыснинчен укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Кӑҫал право пулӑшӑвӗпе тӳлевсӗр тивӗҫтерекен патшалӑхӑн шутне кӗмен виҫҫӗмӗш центр йӗркеленӗ. Унта ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракан ҫынсем право хутшӑнӑвӗн тӗрлӗ тытӑмӗнче консультаци илме пултараҫҫӗ. Савӑнӑҫлӑ пухура юристсен ӗҫ-хӗлне хакларӗҫ. Йӗркелӗх хуралӗнче ҫирӗп тӑракансенчен чи тӑрӑшуллисене патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра ҫамрӑксенчен нумайӑшӗ юрист профессине алла илесшӗн. Кашни ҫул Чӑваш Енре вун-вун ытла студент юрист дипломӗсемлӗ пулаҫҫӗ. Ҫак йыша курсан саккунлӑха упракан ҫынсен шучӗ ӳсни савӑнтарать терӗҫ Чӑваш правительствин пайташӗсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева.